Ya me estaba impacientando. Fabio es el mejor sicario, Donna. Siempre cumple. Es verdad. No deberíamos dudar de él. En tiempos de cambio, quienes estén dispuestos a aprender se adueñarán del futuro. Mientras que los que creen saberlo todo estarán preparados para un mundo que ya no existe. Jamás volváis a decirme en qué tengo que dudar y en qué no. Donna. Dime, cariño. Tenemos un problema. ¿De verdad? ¿No tenéis suficiente con deberle tributo a la Donna? ¿Que ahora queréis también que os deba sangre? Como queráis. Tranquila, avisaré a la Donna. No juegues con fuego, que el hierro quema. Duras como acero, el cable tensa reta, porque nunca nos debas nada preparando tu vida. ¿Qué te hará falta? No juegues con fuego, que el hierro quema. Lo siento, Donna. Te pagaré el triple. Pero deja que nos vayamos, por favor. No solía creer en la violencia. Siempre escuché que la violencia no era la solución. Que la violencia debe erradicarse de nuestras vidas, de la sociedad, del mundo, bla, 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 bla. Esa sociedad, la misma que nos trata con... ¡Cucarachas!
En lo que siempre creí fue en el orden. El orden del tiempo que divide las horas en minutos y los minutos en segundos. El orden en la vida que te hace vivir, nacer, crecer, aprender y morir. Por favor, Donna, deja que nos marchemos. Te lo suplico, por favor. Siempre creí en el orden del miedo. Te penetra en el cuerpo como un escalofrío que te recorre de arriba abajo. Segundos piensas en lo que has vivido, pero el estrés es tan grande que estás paralizado y no sabes muy bien qué va a ser de ti. Tu cuerpo y mente quieren sobrevivir, pero tu subconsciente está petrificado y tus neuronas no saben pensar con claridad. En ese orden. Y por eso me fascina el orden. El orden del tiempo y de la vida. Tiene la violencia de la vejez y de la muerte. Y el orden del miedo es el orden más violento de todos. ¿Qué es el orden sino violencia? Si estáis aquí hoy es que se os olvidó. Se os olvidó que yo soy la única que establece el orden. Y por tanto, la única que controla la violencia. Tenía razón. Fabio no está como siempre. Ahora tiene un amiguito y hace cosas fuera de lo común. ¿Le sigo vigilando? Esta vez me encargo yo. By your side, the run of the lies, watching you cry for me. Get on your knees, apologize, please. Now, why don't you die for me? I'll be the king, ruler of things, with that diamond ring. Get on your knees, apologize, please. Now, why don't you die for me? I can go, but it's your benediction. Later, night, I can deal with it. Make it a little. Can give it the heat.